Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti panagdaldalyasat tayo, iti daytoy Kwaresma, ti umuna nga Domingo ti Kwaresma. Ti Dios awawisen na tayo nga agayat. Natantanok ti ayat ngam anyaman ti dapo, anyaman nga panagpenitensya, anyaman nga panagayunar. Iyaw awis pa ni Santo Papa nga ituloy tayo ti agayat, imula tayo ti ayat, tapno agbunga, agapit tayo met ti ayat. Bigbigan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, dagiti nagkurkurangan tayo, dagiti babak tayo, dagiti gundaway analipatan tayo, tinagayat kadagiti kakabsat tayo, kendi pada tayo a tao. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, madaman nga anuruten mi, dagiti ipaannong ti Santa a Kwaresma, ipaaymo kadi, taumad-ad dati pan nakaawat mi, iti misteryo maipanggap ken Kristo, ket agbiag kami, kas mayataday iti daytoy a misteryo, gapo ken Apo mi Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Di maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Alaan ti padi ti basket, sana ikabil iti sango ti altar ti Apo a Diyosyo. Kalpasan na, ipakaammuyo iti imatang ti Apo a Diyosyo. Maysa nga arameyo ni amak, apimmanaw iti ili na. Awan pagtaingan na ket napan ijay Ehipto, agraman ti familia na.
Basit ti bilang da idinapanda sa jay, ngem maduda ket nagbalinda a nabileg a pagilian. Pinarparigat da kami dagiti Ehipsyo, ket pinilit da kami ngagtrabaho akas tagabo. Immasog kami iti Apo a Dios dagiti kapuunan mi. Impangag na dagiti asog mi. Nakita na ti panagsagaba, pan nakaparparigat, ken panagladladingit mi. Inispal na kami ijay Ehipto, babaen ti dakkel apan nakabalin ken bileg na. Nagiparang kadagiti milagro ken nakaskas daaw a banag. Nakabutbuteng dagiti pasamak a pinarnuay na. Inyeg na kami ditoy ket inted na kada kami daytoy nabaknang ken nadameg a daga. Ngarud, yeg ko iti Apo ti umuna nga apit dagiti immulak iti daga nga inted na kanyak. Ikabilyo ti basket iti imatang ti Apo ket agdaydayaw kayo sadyay. Agyaman kayo gapu iti amin a naimbag a banag nga inted kada kayo iti Apo a Diosyo. Da kayo ken ti familyayo. Awisen yu a makipagrambak dagiti Levita ken dagiti gangan naet nga agnaned iti sakop yu. Ti sao ti Apo. Iti tiyempo ti riribok, ispalen nakto o Apo. Ti agnaed iti masalinungan ti kangatuan, ken pannalaknib ti man nakabalin amin. Kunaen nanto iti Apo. Sika ti kamang ken salaknib ko, sika ti pagtalkak. Awanto ti dakes a mapasamak ken ka. Awanto met ti didigra a dumteng iti taeng mo. Taibaunto ti Dios dagiti angheles a mangaywan ken ka. Tapno salakniban da ka iti sadinuman a papanam. Tapayaen da kanto dagiti angheles mo. Tapno saan a madunor tasakam kadagiti bato. Baddek munto ti leon ken uleg. Ipayat munto ti narungsot a leon. Ken tinagita nga uleg. Isalakan kunto dagiti agayat kanyak. Ket salakni bakto dagiti makaamo kanyak. No umawag da kanyak, ipangag kunto ida. Adda akto kadakwada iti tiyempo ti riribok. Ispalek to ida, wen padayawak to ida. Di may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Masauti na santuan na surat ti kastoy. Asideg ken katisaw ti Dios, iti bibig mo ken iti pusom. Kayat nga sa wen, ti mensahe ti pamati nga ikaskasabami. Tano babaen ti bibig mo, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo. Ket patyem iti pusom, a pinagungar ti Dios. May salakan to. Tababaen ti puso, mamati tayo, ken mapalinteg tayo iti Diyos. Babaen ti bibig, agi paduyak-yak tayo, ken may salakan tayo. Kuna tinasantuan na surat, dinto may babain ti siya sino man ang mamati ken kuana. May raman amin na tao iti daytoy. Agsipod tahuan pakaigidyatan na dagiti Hudyo, kadagiti hentil. Kati Diyos isumetlaeng ni Apo ti so amin. Ket bendisyonan na asibubuslon ti amin nga umawag ken kuana. Kasko na tinasantuan na surat, ti siya sino man nga umawag itinagan ti Apo, may salakan to. Tisaw ti Apo.
Ti Apo at dako kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Napno ni Jesus ti Espiritu Santo idi aggapo ijay Jordan nga agturong ket inturong ti Espiritu ijay letang. Sinulisog sadyay ti diablo iti uneg ti 40 aldaw. Kabayatan day ta atiyempo, pulos asaan anang nangan ni Jesus, ket kalpasan na nabisinan. No sika ti anak ti Diyos, kinuna ti diablo, bilinem nga agbalin at tinapay dagitoy abato. Daytoy abato. Kuna tinasanton asurat insong bat ni Jesus, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao. Kalpasan daytoy inturong ti diablo ni Jesus itinangato adisso, ket iti apagdarikmat, impakita na kenkwana dagiti amin na pagarian ti lubong. Ited konto ken kaamin dagitoy apan nakabalin, ken dagitoy akinabaknang, kinuna ti diablo. Nayawat da amin kanyak, ket mabalin ko nga ited iti si asino man akayat ko apang tedan. Ngarod no agrokbab ka kanyak, kukwamto amin dagitoy. Kuna tinasantuan asurat, agdayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbyam. Kalpasan na impan ti diablo ni Jesus ijay Jerusalem, ket pinagtakder na iti kangatuan apaset ti templo, sana kinuna kenkwana. No anak na ka ti Diyos, tumapwak ka man, tako na tinasantuan asurat, bilinen to ti Diyos dagiti angheles na amangayuan ken ka. Kuna napay tapayain da kanto tapno uray dagiti sakam saan ka amadunor iti bato. Simmong bat ni kenkwana ni Jesus kuna tinasantuan asurat, di mo sulisugan ti Apo a Diyos mo. Idinaarami den ti diablo amin amabalin na apang sulisog ken Jesus. Pinanawan na paylaeng, agingga iti dumteng ti sabali agundaway. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning. Mapadayawan tayo tata agundaway, at dati manong ko apadi, kabsat tayo apadi, ni Apo Raymond Eliorin, taga Santiago, may maysa nga inanak nga lalaki ngam nagpadi ngam adda di Hawaii tatta pasarela ang agbakasyon ket umayak makimisa kunana ke haan anong agkonselebrada ta kunana iso nga thank you Apo ti kaadam kada kami palakpakan tay man ni Apo Raymond Apo. Adda pagsasaudi ayan mi gapo ta marigrigat ti tattao. Dimakkel kami nga awanan. Kuno adda agkasar, no agparwad ti taga-ubog, kunada awan agkot-kotay. Ngam no mangan ti taga-ubog, kunada ay nabaliktaden ta alad. Di marop dati oray lang nabaliktad ta alad. Dapat di kunami di ayan mi nga awan ti nalubo adalan, no ponsyonan ti papanan. Ya? So nga nukaan di ayan may aya po uray dua nga bantay di balasiwon may mapangkamlat ta ngam hangkam managyawid idtoy laeng ti managyawid. Wa naming ugali di aja mo pay dagiti laeng nagparty wenno naginnaw ngam handa pay nga handang iyawid nga mismo mapanto isukon maikabisa dagiti nagluto kada naginnaw apan danto isukon di pan naka diya mo, no, niya ti pangawag da dayay. Da pangawag da dayay amin, nalipata mo tayo. Basta pan nakabagi da, kasjay. Nga mahami ang iliblibas nga ikabkabil ti styrofoam kada kaslakan niya yung nga day tabagyo nga kots ka makargaan ti igado, hindi kay lagbain. Agar aruyot. Nagalas. Lakas dyan kanyami, kaan. So dyan ti kunada, uray na lubuti dalan, no ponsyonan ti papanan. Dapay di dyan, kung kunada, ti may nga sekreto, tapno ti panag-shopping, da kayo nga manag-shopping, kenda kayo nga ado ti i-shopping na. Ti may sa kano nga sekreto, tapno mayat ti shopping mo, mangang ka nga umuna. Haang ka nga ag-shopping nga si bibisin, apaya, ag-crave ka nga ron, kala, naturod ka agumatang, kasla mo panunutan ta si bibisin ka nga ron.
Iso nga ti ko na dati may sa sekreto na nya na mangan ka nga umuna. Iso nga no adda makagagatang kayo, maka-order kayo ti online day nga bagen. Gaputa nakitam ni kumarim kumayat jibag na, nakitam mo ti presyo na class A lagayam. Ikaan mo laeng, tuno ka mapalabasen. Apaya nga mintikaan. Awan ti excuse. Uray pa dagiti kakayay dagiti taraken tayo adi mat no agbisin ta animal aka gumarot kunana dayjay. No agbisin ti animal hamo pakpakanen talaga ipapilit na ti gumarot. Salamat kanya tayo No agbisin ka anya nga rod. Kalakada kami maidi mapangkamang root. Si bibisin ka, nakitam di mangga ko daytay darangidangan nga dandani agbitaken apa ho. Alaga anya nga rod ti aramidan no di ka palapalan. Ngam si putam ano kamaten na kani aposilin na pwede ko na yun, dadtan Kasi basic namin food niya, kaan. Kasapulan tayo amin, awan ti excuse. Iso nga isuti mo na nga temptation nga naitid kini Apo Isos, kitaam niya. 40 days, kalpasan naggapo di Jordan. Kaya na nga sa uwan, kabunbunyag na napanen. 40 days nga, sinulihan nga nang nangan sinulisog ti demonyo. Nabisinan. Katao nga rod ni Apo Isos, tao ken Dios at the same time niya. Kinabisinan, dadtuyan ti sulisog. Isogarod nga na maawatan da kunada no dagitay dagiti ko maagpalpalama maawatam nga no talaga nga awananen maitured na ti agtakaw. Ngumno daytay metten aglaplapusanan ti agtakaw pulos nga maawatan dayjayan. Ngem sa bagay si bibisin latta di jari na. Katim mo na nga temptation, food ni Apo Isos, dagiti sulisog na, dagiti sinulisog ti Diablo, food, panangan. Panangan. Kakunana, no talaga a Diyos ka anak na kati Diyos kunana, pagbalinam at tinapay daytoy abato. Si bibisin ni Apo Isos, day tangari na niya, kanya ti kunana, haan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao. Iso garod nga no dadduma, iso ti puon ti riri tayo daytoy makan. Agiwaras dati ayuda ta bandana daya. Dagiti tagalaod talaga nga maawanandan. Kapitan! Ayan na ta ayuda maay! Nakabasol adagos ni Kapitan. Aguray kayo ta sigka-sigkay. Ay, maawanan kamin. Dayay craving ti makan. Dayay. Kaya iso ti kunana, dagitay nasasanto nga tattao, iti monastic life, isogarod nga adda fasting, anya ti kuana dayjay panagayunar, apaya nga isursuro dati panagayunar, ta kunada, if you can control your appetite on food, kunana dayjay, you can also control your other appetites. No kayam nga tipeden, dayjay reget mo, iti makan, kayam mga tepeden, ti amin nga paggugusto. Iso nga iso ti testing na dato, iso nga kada tayo di Miyerkules. Fasting in abstinence. Agfast tayo, agayunar tayo, kontrolen tayo DJ kanen. May salaeng one full meal. Abstinensyahan, agsida ti karne, kunada, haan mo lang nga karne tata nanginan. Kapigad kada rasa. Kontrolem day jay, tano kaya makontrolen kaya mat aminan ngamin nga amin nga appetite tayo kunana day jay. Isogarod nga ti umuna nga makontrol makan. Kuno mo makontrol na sigurado marigatang kamot iti dadduma. Iso nga ti basic na iso daytoy makan. Katatta iso day jay hangko mo ikarkarit i-challenge ko ti bagbagik. Kay di last year, ginarit ko dagiti akulait, i-challenge ko ida. La 40 days, hantay nga umin-inom. Pinadas damat, nga adda, may kalupay lang nga aldaw, apo, talaga nga madi. Adda naglibas nga akulait, inisyat nan. Kasi nabuyos, nabailak. Tatapad padasek di jay kape, taadi kakti kape nga madi. Next to, innapoy, ti medyo kisakisayan. Taapay, tapno makontrol, tapno madisiplinaan jibagi. Ken may sapay ako for self-purification panang dalos met aji bagi. No gamin adda tarigagay tayo met
nga mangkontrol ka dagitoy, at damot adya pan nakadalos, ti bagi tayo, ti na espirituan a panagbiag tayo. Maikadwa nga sulisog kini Apo Jesus, turay, impakita ti demonyo, impakita ti diablo, ti pagarian tintero alubong, apagdarikmat. Kunana, no agrokbab ka kanyak, kukwam to amin dagitoy ta adda karbengak, nga mangited na ited kanyak datoy kuna ti diablo. Kakunana, agrokbab ka iti Apo a Diyos mo, haan nga siyak ti agrokbab, kas lakas di ti kayat na nga sa uwan. Kano daduma, daytoy pa iti craving tayo. Datay nga Pilipino, nakahilhilig tayo iti turay. Kalatata, aglalaban ng dagitay makapink kada makared kada anya nga kulkulor ditan. Nagmayat nga rejay caricature DJ Facebook, nya tingkas tana dagiti pasurot ni Lenny, Allah kasladala Godzilla kasladala dinosaur ti kauyong da, pasurot ni Bongbong kaslada mo agapadan. Dakam nga bumotos ken Pacquiao at damat songgod nga nakaidda nga chill lang. Dakam nga bumotos ken Pacquiao, relax kami niya. Sumurot kay kanya ko. Awang problema tayo no ni Pacquiao at awang pakarikotan tayo. Ngam DJ, nakahilhilig tayo. Uray no ko nam nga hanggang agturay ngam DJ panunot tayo. Allah, adda nga agtrabaho, adda dadaulan na ti relasyon na iti pamilya na. Dadaulan na ti karir na. Tapno laeng maikwa day takayat tayo nga agturay anyan aya. Dapat na kita ipapadin nga na nyamot laka hantay mo questionaran DJ involve DJ commitment na angam ako mama nga day kas jelat na magkakaron malipata yar arig malipata mon di kinasi asino mon tapno laeng sumuporta. Nagamrod tay launay no dadduma haang kumamot ang kas jay. Uray mo dagiti datayo mo no dadduma. We want to be generals kunana day jay. Nobody wants to be private kunana day jay. Kayat tayo at the position tay amin. Nahang nga si Katimayor, alas hanggun yan, oray mo no agmumutalan, oray mo no konformitan, agkapitanan, nyanaganan, agkagawad ton, no mabalbalin, ala Apo, ibilang nakmat, ang atanod mo, tapno laeng adamot position tayo. Uray mo no hanggang nga qualified din, uray mo no amom nga mo kabaulanan, nya na ganan, makikita mga agdadata nga madi, ipapilit mo, taapaya, kayat tayo nga ron mo ti maitantanop, di mapadpadayawan kumama nga madaydayaw. Ngano adda ko mabudaan ka, di madaydayaw, kapitan tayaw, nya nga madaydayaw. Madaydayaw nga tanod tayo, kunayo nga tan. Iso ti oy maikadwa nga sulisog. Dahil adda position, ngamin no dadduma ti position, kasla isugor nga pag-iinnagawan. Pero dulis buenos, oray mo't dito adda pa'y laang mo dito may Ilocosor ngamhan una yan, dagiti dadduma nga lugar, maiturad da pa'y nga isakripisyo ti biyag ti dadduma tapno mabagi dalaang ti position. Nagrigat. Ikararagan tayo ti Pilipinas, tati kumamit, mangituray kada tayo, kada tayo makatao, makadiyos, makabayan, muna nga kitaan ti masabayan ti Pilipinas, saan nga makasarili, tadayjay ti kagurgo ay, dayjay ti may mangiruruman kanya tayo, no, makasarili ti nangituray, ay Apo awanan. So, agkararag tayo kakabsat. Position, sulisog daytoy. Kitaan nyo, agraman uray niya nga ang gulo ti Pilipinas, Department of Education man, amin man nga ahensya ti gobyerno, pag-aapaan ti position. Pagpipinir dyan ti tao ti position. The same ni Apo Jesus. Kaanya ti kunana, iso na laeng kuma at ti kangatuan a kandidato tayo, kunatay nga rod. Ni kuma Apo Jesus, ani kuma Apo Diyos at ti kangatuan a kandidato tayo. May kaalo, anya ti sulisog nga naited kanya na. Panangusar itinagan ni Apo Diyos. Tumpak ka kunana. Tako na dagiti angheles, kuna tinasanton na surat, dagiti angheles tapayaan da kanto, ang kanto pa'y pulos madunor. Using the name of God. Kitaang diablo da ito'y Diablo da ito'y, amuna ti sao ti Diyos. Iso nga no dadduma,
Isulisog magkanya tayo nga datay nga Kristiyano nang runa ka datay nga man nakimisa no dadduma. Gapo ta ammo tay ti sao ni Apo Dios, involved tayo simbahan nga nabayagan at da inadal tayon maipapanti simbahan. Isu imbes nga the more you read your Bible kuma, the more nga agpakpakumbaba nga baliktad. Ado na kita'y makaadal ti Biblia, nakaadumot ti seminaran, tumangtang sitmat. Ngamin imulmula di panunot na nga, nalalaing ka ngam isuda. Hamo masapol ti ag BBS, apaya, nabayag ka nga, lektor ka da ako laytan. Hamo masapol, tumangsit nga rod. Iso nga oray ti sao ni Apo Diyos na duma, usaran pa ti Diablo, tapno, guluan na tayo nga tattao. Kung natin na santon asurat ko na ti Diablo, no daduma magkakabsat, even our religiosity, haan na tayo nga pagpakumbabaan ti kina religyoso tayo, tumangtang sitmat. Ngamin goy-goyoden na tayo nga ti demonyo nga ibagana kanya tayo nga nalaing tayon, ibagana nga nasanto tayon, no ingkarit mo ta kinasanto mon, nagturn, nagbalin mo laeng nagbaliktad na pan iti pride. Isugarod nga ada series of seminar, series ti panagadal, ngam no kunamong kaamok dagitan hanggaw kasapulanan. Ag-training tayo nga agibasan, bayagak nga agibasbasan, wang nga rod nga madita ibasbasam. Tangsit nga rod dayjay, uri so nga, uray ti dayjay sa uni Apo Diyos ng daduma, aramatin ti Diablo tapno gulwon na tayo laeng. Kasi ti temptation ni Apo Diyos nagkalo. Nga may-apply kanya tayo. Maararamid kanya tayo. Uri kada kami mga papadi. Diyak nga aglualon, apaya, ay siyak ti mangkon konsagrar ta, ko kunama ti padi no daduma, awanan ti adoration, apaya, siyak ti nang konsagrar. Ibagamot ni demonyo, Hamo ka sa pulan ng ti agkararag, kunana pay, Padi ka nga rod, kunana, adu ati kasdi iso garod nga, no daduma ka, apo, nakarig-rigat nga ibiyag. May kamaudyanan nakakabsat. Haantay nga ni Apo Jesus anya ti armas na nga tap na inabak na ti demonyo. Laglagi pen tayo, tao tayo, narokop, nakapsot. Kunana dito'y maudi apas ti ebanghelyo, pinanawan pay laeng ti demonyo ta bumirbirok nya aging gaadumteng ti sabali agundaway kayat na nga sa uwan kunana nga rod ka be vigilant. Your enemy, the devil, is roaring like a roaring lion. Kunana dayjay niya. Kaslala, agandor kayo, agbaling kayo nga natibker, agsipot kayo. Taapaya, ti kabusor, kaslala, agururay, ti gundaway na nga sumakmal nga leon. Kakasjay kanya tayo kakabsat, no napigsa ti na espiritu na panagbiag mo, no kumpos ka tamayat di kabibiyag mo, haan nakasagsagidan ti demonyo. Urayan na nga kumapsot ka, urayan na nga nabannog ka, urayan na nga pagbalinan na kabisi, ado ti pakarikotam, idtana kanto nga biglaan nga tukmaan. Kasjay ti kasirid na. Kada tayo nga tattao, haantay nga pulos nga mga bakno, jibukod tayo laeng nga diskarte, jibukod tayo nga pigsaos-osaran tayo, hantay nga abaken. Ni Apo Jesus, pinarmek na, imuna nagkararag. Kararag ti kang runaan. Isungarod nga dayto tapno malabanan tayo dayto, kunana, masapol nga sikakapet tayo akanayon kini Apo Jesus, hantay nga umibibat. Haam nga bukbukudan nga labanan, dagiti amin nga panubok, sulisog, sakit man, anyaman, itibiyag tayo. Masapol nga sikakapot. Masapol nga mapantay king kuana. No hantay kabailan, ipasa tay kanyanan, kaya na nga sa awan, itid tay kanyanan, apo jak kabailan, sikat makaam mo. Ano bukbukudan tayo, maanag tayo. Tumangsit, agbalin nga managing bubukod, agbalin nga naturay, mangilangi iti kakabsat, dahil ti kang runaan nga aramidan tayo. Awan ti kabailan tayo as bukbukod no di mapankin ni Apo Jesus. Kamaudyanan na tatayan. Maikadwa ka maudyanan na. Ganda nyo, ada maikadwa ka maudyanan na niya. Ni Santo Papa, ti mensahe na tatakwarisma, ti ayat,
Panangimula ti ayat, tapno agapit tayo iti ayat. Haantay maumuma nga agimula ti ayat, tapno agapit tayo iti ayat. Amuyo ti ayat kakabsat, aramid ana Diyosan daytoy. No padasem nga ayaten ni kabsat mo, uray dagiti kanunumwan, nangruna dagiti hanga makaisubli ti panagayat da kanyam, agliday ti demonyo. Maabak ti kalaban. No ti agtartaray iti puso tayo, agay ayat. Maabak ti kalaban. Ngem no ti agtartaray ka, agibales. Ti agtartaray ka, managing bubukod. Ti agtartaray ti puso tayo ka tumangtangsit pinnangato. No ti agtartaray iti puso tayo ka datay laeng ti us-usto. Mangrugin nga agkatawa ti kalaban, mangrugi nga mangabak ti kalaban. Ngem no ikarkarigatam, inaldaw nga panagbiag mo, inuras ti panagbiag mo, ikarkarigatam ti ayat, agriri ti demonyo, maabak ti demonyo. Evaluaten tayo mat, kasano ti biag tayo, kasano mat nga, when was the last time? Kaano mo tinaudi nga panangipaay tayo, ti ayat tayo, ti kabsat tayo nga, haantay pinampanunot, ti supapak na. Kasano mo't nga tiwagas ti panagbiag tayo, kinapnuan ayat amin nga trabaho tayo. Kaano mo tinaudi nga ti panagkitam kadagiti tattao ay ayatem. Itinagan niya po Isos. No daya ti agsiwarak kakabsat na pintas. No daya ti agsiwarak kanya tayo nangro na di buong nga pamilya. No napnapno ti ayat data, haan na nga abaken. No daya may sa pamilya ka, adda pa nagtutunos gapot, adda pa nagkaykay sa gapot ti ayat, narigat na nga abaken. Ngam no makasarili ti maysa, iti maysa nga pamilya ay narigat. Agkatawa ti kalaban, agragsak ti kalaban. Alam may salaeng ti sekreto na dahito kakabsat ang amok ni ti ayat na Diyosan nga aramid ti Diyos ket ayat. Kayat na nga sa uwan no agay ayat ka, adda king ka ti Diyos, adda ka kin ni Apo Diyos. Naglaka mong ibaga niya, ayat latan Ngam apay nga agkaratinag tayo. Apay nga agkarabagsak tayo. Nagsaki magamin na daduma, ipapatim nga ayatan tulungam, into no makaungar, ne. Lamutan na kamat, dahil nga ron ti aramid ti demonyo. Di ayatem no daduma ko usarin na tapno kitabon na kamulaeng. No daduma ka isuusarin na tapno madadaol di ayat nga maimula. Nalapadasan tayo kakabsat awis na nangro na tatakwarisma na saysaya at lataan o iwaragawag tayo ti ayat. Tumakder tayo ti ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo anay so Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao ti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw, nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos, a nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak san anaparswa. Diyos laeng ti Ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti cross, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat kumararag tayo iti Diyos nga Ama tayo, nga iso ti pagtaudan ti amin na kasapulan tayo. Dumawat tayo ken kuana iti tulong ken kaasi, tapno bayabayan na tayo, ti intay,
panangisagana ti bagi tayo, iti daytoy tiyempo ti Kwaresma, sungbatan tayo ti tunggal panggep, Apo bayabayam kad dagiti tattaom. Apo bayabayang kadagiti taom. Diyos Ama, nagtalinaed ni Jesus nga anak mo, napudno ken ka itilaksid, ipanang sulisog ni Satanas ken kuana. Tarabayem ni Santo Papa, dagiti obispo, papadi, ken religyoso, tapno agtalay na edda anapudno ken ka, itilaksid, ti adu akarit, ngayon pa ay tilubong kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Diyos Ama, saan nga manugot ni Jesus nga anak mo, iti karinat ni Satanas nga ited na amin apan nakabalin, ken kinabaknang na, nulakit di agrukbab ken kuhana. Aywanam dagiti mangidadaulo kadagiti nasyon, nangruna ti pagilyan mi, tapno saan da kuma amasisirap ti sileng ti pirak, ken bilig nga isu ti pakadadailan tinapudno apan nagserbida iti kaaduan. Kumararag tayo iti Apo. Diyos Ama, insungbat ni Jesus nga anak mo ken ni Satanas. Di mo sulisugen ti Apo a Diyos mo. Dawaten mi ti panarabay mo kada kami iti amin na kanito ti panagbiag mi. Ken ti panangited mo ti kired ken pigsa kada kami. Amang laban kadagiti amin nakita ti basol, asumangbay ti biag mi, ket agtalened kami anatarnaw, ti imatang mo. Kumararag tayo iti Apo. Diyos Ama, imbaga ni Jesus nga anak mo ken ni Satanas, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao. Ikararagan mi dagiti kakabsat mi amarigrigat, ken mapukawan itinamnama ti biag, tapno mapipigsa kuma, ti panagtalenda, ken ti panagbigbigda, ken ka, asika ti pagtaudan ti amin nakasapulan ditoy alubong. Kumararag tayo iti Apo. Diyos Ama, idawdawatan mi dagiti amin nakakabsat mi apimusayen, tapno maragpatdan tinagloryaan na panaginanad itasidong mo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, bayabayam kad dagiti tattaom, nailangitan nga ama, patgam kad dagito'y dawaten mi, tapno maikari kami amang rambak ti misteryo ti panangisalakan mo, ket ti panakay samin token ka, iti dumteng apanawen, apanangayab mo kada kami di kasidong mo, dawatin mi dagito'y gapumatlaeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinaswa, babaeng di balikas mo, Apo pagyamanan mikin ka. Amin amin ngayon ka makita,
kakabsatap na datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadag iti adaton kadagita imam, kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Dawaten mi apo ta aramidam kadi amapudnuan mi ti mangiroknoy kadagitoy adaton, isoda pagrubwatan mi amang rambak iti daytoy napateg a sakramento gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko mamit ken ko. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adadans tagay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Pudno unay amay karigat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kabayatan ti upat apulong aldaw saan anangan ti anyaman at araon ana indagaan ket babaen day di panagayunona pinasanto na dagiti panagannong mi iti Kwaresma. Kastapay ababaen ti panangabak na kadagiti amin asikap tay demonyo. Insuro na ti panangparmek mi iti sabidong ti kinadakes. Iti kasta iti naimbag anakem. Rambakan mi ti misteryo ti ilalasat na ken patay. Ket demmanon iti panagungar. Tapno kamaudyanan na mairanod kam tumet ti agnanayon a gloria ti panagungar. Anansa ta makidanggay kami kadagiti amin nga angheles. Iti langit, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Diabo, Diyos dagiti amin naparso. Langit kandaganap no na iti pakay ay dayawa. Sana, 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 sana iti kangatwa. Sana, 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 sana iti madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Sana, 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 sana ini kangatwa. Sana, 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 sana ini kangatwa. Pudno unay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi, ngarod nga ipaay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagik, isa may yawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabiida nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, ken minka panagungan. Pinakamin sa langit, manupot isang alubungan. Pinakamin sa langit, manupot isang iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pa'y kadapot iglesyam, anay saknap iti sang alubungan, ket parayrayem tayat na na Diyosan. Laglagi pa'y ti Francisco Santo Papa mi, ni Marlon nga obispo mi, ken kadagiti amin nga papadi. Laglagi pa'y payapo dagiti kaabsat mi, amat maturog as inanama ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusen ti sidong takaasim. Awatem karida di sidong taranyag mo apakitanda ken kahit rupan-rupa. Dawaten mi apo te paimet na kaasim kada kami. Aramidem kumamay kari kamamin tagnanay nga biyag, ket makirarod kamto kenayng kasat nga Virhen Maria nga inati Diyos. Kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin nga sa santos, isuda ang nakapud na nagserbi ken kadi ti daga. May kadkadwa kamto kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayo ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, ngayon suro ni Apo Esos kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Heso Kristo, anang isalakan kada kami. Uwam ti turay, di panakabain ken daya, iti agnanayo lahi. Huwag sarday. O Apo mi Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ka na. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada aming kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul niluko. Apong mga asika. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul niluko. Ako mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul indem kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may kari nga umay kakanyak, ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa.
tasikalaeng uapo tiyang mo kamakatulong tulong mo umay kumani kama o Diyos ko napulkok unay abyago tasikalaeng uapo tiyang mo kamakatulong tulong mo agpasagak ngarot ken ka tawan sa bali pimananamnaman karakupen na ngarot talang sakbay nga inak maiwawan agpasagak ngarot ken ka Maaramid ti second collection para kadagiti special project tayo apo. ken ka ako kitiyem kas ko tuy arararaw ko itaasim ken mayat mo inakitalik tuy asok ko ken ka ako itiyem kas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo italik tuy asok ko naruto Diyos ako ken ka inagawaten daytoy anipen mo ala yung kakakibinin alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalinay na bukod mo lain naruto Diyos ako ken ka inagawaten daytoy anipen mo ala in kakakibinin alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalinay na bukod mo lain Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo iti panangpakan mo kada kami iti nailangitan at tinapay. Iso amang palagda ti pammati, mang padegdeg ti inanama, ken mang papigsa ti nadyosan nga ayat. Ipaay mo kadita mapasged kami, iti panagtarigagay nga umawat ken Kristo ang makipagbiag ken napaypay ang makabiyag ken napaypayso at tinapay. Iti kasta mabalin mi ti agbiag nga agpaay ken ka. Babaen met laeng dagiti sao nga agaon tingiwat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo dagiti nangidaulo iti daytoy na Santa na Misa ti Barangay Gaborsor. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti manakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santon a Misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.